Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Tus aub mus no yog txiv dab laus na. Hnub no txiv dab laus tus tswv tau tso peb sawv daws tseg lawm. Ces tam sim no kuv tus npawg no nws tshuav peb tus aub raws na. Tus uas pw hauv no yog dab laus tau tus nyuam na. Yeej zoo tsis npaum dab laus lawm tab sis tus ko tw tseem yog hlo dab laus tug na. Thaum ub dab laus mus poob rau sab tes lawv muab tus ko tw txiav lawm, ces ko tw thiaj tuag ntsis lawm xwb, cia li thaum ntej zuag zuag hauv yog tus nyuam no tug na. Ho tus maum no ces yog tus maum uas puv keeb dab laus mus poob, ho tus daj no ces yog dab laus tus nyuam na, ces yog dab laus ntau tshwm tawm los. Pab pem no yog ib pab keej keej xwb na, heev heev thiab keej keej. Hais tias tso rau npua lawm ces yeej hais tias muab nees ntsuam saib ho loj tsis nyiag nyiaj li cas ces tso rau ces yeej tau noj ntag na. Tus no yog tus maum uas keeb tus dab laus mus poob rau sab dej liab, ho tus sab no yog nws tus nyuam. Thaum lub sij hawm tus dab laus thiab tus maum no mus poob rau dej liab ces tus nyuam no me me ces tus me nyuam uas keeb no na. Ces tom qab mus tos tau tus maum no thiab dab laus los txog ces tus nyuam no twb zoo pib raws thiab na. Zaum no keej heev na, tus kav txiv daj no, tus ko tw ntseg yam thaum ub dab laus tug thiab qhuav li ntawd thiab, tab sis lub ntsej thiab lub ntsej muag txawv me ntsis ho lub pob tw thiab tog pw txawv tsis deb dab tus dev tsis tshua luaj xwb. Vim rau qhov tias tau leej niam tsis tshua zoo lawm ces nws yeej tsis tshua zoo npaum tus txiv laus lawm, thiab lub taub ncauj thiab lub qhov muag thiab uas hauv pliaj tsis luaj npaum xwb, thiaj tawv tsis pham li thiab xwb, ho ko tw ces txawv tsis deb thaum ub dab laus tseem hluas li na. Kuj tawv heev na tus kav aub no na, npua kuj tom raug li uas ib ob zaug no lawm, tab sis yog keeb tus txiv dab laus ces yeej tsis muaj qhov ntshai li na. Npua tom raug ib ob zaug, ib ob kaug tas yeej tsis paub tias npua tom raug. Thaum twb tua tau npua tag lawm ces mam li saib ces qhov kaus nyob pob tw tes xwb na. Nws yeej tsis tau ntshai kiag na, tus kav aub no tab tom zoo raws heev. Tam sim no hnub nyoog ze li 2 xyoos lawm, yog ib tug txiv aub uas ntxim keej heev li. Tus no coj mus raws keej heev, dub nplaig tab sis dub tsis zoo npaum txiv dab laus. Tus no yog dab laus tus nyuam na, kuj ti keej heev na, kuv twb pom kiag tib na, twb tus tuam laib npua lawm thiab tus no. Yog kom nquag txawj ntxhiab thiab tsa npua zoo thiab txawj laim npaum tus txiv dab laus ces tsis txawj na tus no. Nws lab lab kib thiab xwb tab sis sawv tsees raws zoo tsaws thiab, raws mas raws tsis tau nruj npaum txiv dab laus na. Thiab qhov tid mas yog keeb tus txiv dab laus ces yeej hais tias npua ces kawg nyoos li xwb, nws yeej tsis muaj thaum twg khiav dhau. Tus no yog dab laus tus me nyuam na ib tsoom phooj ywg na, nej ntsia zoo na, yeej txawv tsis deb. Qhov twg txawm muaj ntsis hais yam dab laus, dab laus, cov tus tseem nyob dab laus yeej hais li no kiag xwb. Zoo li no, tus no, tus no dab laus tus nyuam heev kawg kiag no, tus no na, saib zoo thaum mob das xwb tab heev. Nws leej txiv zoo ces nws lub siab yeej zoo na, muaj ntsis lawv nws caj ceg thiab. Ib tsoom phooj ywg na, ces kuv coj peb los saib dab laus tus me nyuam xaus li no xwb es peb mam sib ntsib dua lwm zaj video na.